Te kardom aphrangsi neli nangtum aphan chopha nangkok lamthe abangke lahenlo. Lasi nanglitum aphan chopha alam than theko neli pachini lang. Lasi neli men abangke Sir Robertson Rongphar pulo. Neli po amen abangke Jameson Rongphar. Lapen neli pei amen abangke Kajek Hansepi. Lapen lapu non neli arvi anat kangni labangke nelitum SGB lo. Labangke ke ladak abangke ke Nemai Ronghang arong si puri lo. Lasi alanglitum abangke ke Muhiri Ronghang, la non la alangli somar lo, alangli hem akesar abang kesodet, lasi alangli dealer, elam alangtum si chibomlo. Lapen pu neli kangni abangke labangke Kechingthulangso, Lekthe Rong along rong asar aphrang ahut akorte lo, neli po atum pen akurung lo, lapen partame non dak Socheng Dhenta Karbi Rong Asar Amei along sitame alangli abangke nangpangrumdun abangphu mate bidisar lo, lapen te ako, lapen pu la neli kethot lo, alangli abangke Harsing Timung, hala abangke Sikari Bey arong, non kechibom abangke Babu Bey lo, laso Sikari Bey arong pen Chinthong asar ningke bidang. Lalo, alangli Chinthong asar lo, lalo. Lasi non neli nangtum angno kaningjeji abangke lo, kedamtang Hombar 24 arni dak sar kachebat. Lasi kosonsi sar kachebat longdet ma, labangso aputhaksi neli kethan ponji. Atheke ladak neliphan nangparjuje pinsi ladak sar chebatdet. Lapen anpartame ladak abangke Babu Tokbi abangsi sar mate poho ephu. Pulotangte ladak abangke Babu Tokbi area ta kali. Non alanglitum ke SGB lo, alanglitum ta mo paningje nang. Lasi ladak abangke alangli area ta kali. Lapen ako customary law aron ateng pen. Customary law aron ateng pulotangte lahenlo, neli sar barim lo. Neli sar barim abangsi non alangliphan Robertson Rongphar, apo abangke hala abangke Suren Rongphar. Lasi halaphan abangke alangli choji pusitame neli ahin pensi alangphan ta forward nangji. Sitame non abangke neliphan parjuje pinsi alangli Suren Rongphar asopo, kene kalitang Suren Rongphar asopo si Robertson Rongphar pu abangsi alangli sar aman abangke chodengdam. Lasi sar aman chodenglo pusitame customary law aron ateng pen abangke chokche. Athe customary law aron chokche pu adim abangke lahenlo, jitu kadokave ladak korte bangpho, mate korte bang sirkep, laso epek budi, laso chepek do. Pulotangte non ladak neli news along ketheklong, laso paper along ketheklong pulotangte, je alang asar kecho abang koloso aro atum ma, labang sitame alangphan abangke karjupon nangji ba, itum Babu Tokbi kene SGB aphan ta karjupon nangji, question abang dokoklo. Athe dokoklo pu adim abangke lahenlo, ladak neli news ketheklong pu abangke Chinthong asar abang ta hala kene Risuer Hanse si dengdundetlo. Lapen te ako Ronghang asar ta Morsing Teron si dengdundetlo. Amri asar si pu, la lata kene Royal Terang si dengdundetlo. Lapen te Hima asar pusitame hala kene Franklin Kro si dengdundetlo. Lapen te ako Phumen Thulok asar abang si pu, lata Muhiram Terang, kene Teron si dengpondetlo. Lapen te ako hala Mekar asar one pine labang lo hala kene Javer Rongphar pu. Lata amen tong kachelar ne pine ta dak ke Javer Rongphar pusi do. Lasi laso Javer Rongphar pu abang ta komatne halang ta Mekar asar si chingvai ponlo. Lapen te hala kene Klengsarpo abangke lake ke Harmon Kro, lake aphrang ni ta kangvai pontang abang lo. Lapen te ako la kene Dunsepi avan, labangke hala kopiloma, ke Rupta, ke Homtare Beypi. Hala abangke neli situ menti pilo. Lasi lahai abang choklo, lapen partame ako non amat abangke Bilison abang le Deuri kali. Dak abangke Bilison Hanse si Deuri. Te Karbi aron pulotangte kurusar pupo. Christian aron abangke pastor pupo. An kaprek atum akhei alam pen abangke Deuri pupo. Lasi Bilison abang le ladak nelitum arong abang te mondoli along abangke ke Deuri akam keklem kali, lake ke Thangsing Enghi si klembom. Lasi lahai anta aron dam jir pen le keklem kali lapulo. Lapen ako dak neli theklonglo, je non Rovelson Rongphar, Suren Rongphar asopo abang, Rovelson Rongphar an abangke ove phli an kechoklo pusi. Lasi komantusi latum sar chodetlo ma. Deithor kedo state sitame alangtum abangke je Hanse Rong amekar, Taradong Hanse Rong amekar pusi si nelitum ke chinidun. Lasi alangtum abangke dak ke 1990 aningkan si kevang. Si laso angbong komantutu si la-an ke sar kechodetlo ma. Labangke kemanghu meme alamlo. Lasi lason abangke, neli ahin pen abangke ke alangtum aphan condemn lo, lapen lason abangke kechokche itum customary law aron pensi ingthir-et, ingthirjir pensi itum lahai aron abangke keklem nangji. Lapen ako jitu Hima Sar, Hima Sar pusitame hala abangke subordinate court lo. Je Chinthong Ronghang asar si dak ke kethelo. Chinthong Ronghang asar atum ingsai un-e pin, klem un-e pin, japek jahoi pen chenglok, asim parok pen, lahai Karbi Anglong pen district pen, lahai Anglong pen, lahai case mokordoma kadokave lahai along anta keklem kedamdun abangsi Hima Sar puji. Lasi labangso Hima Sar putame ladak nelitum Therebasa asor chejonglok pu abang kali. Ladak nelitum, ladak rong ko-an ma kedo asar. Lasi lapen si ingvai chedon sar pensi Hima Sar abangke ke lake ingvai pon nangji. Lasi tame itum customary law angbong pen abangke lata chedon damdelo. Lasi hala abangke non mata nelitum chingvai pon longlelang. Lasi ako ladak Sochan Rongcheden, Sochan Rongcheden pu along lo pulo tangte ladak abangke, laso, pilo ma ho, la kadokave abangke ke Kotharguri Rongcheden alongsi do. Haladak a-Hima Sar pulo tangte ladak Sochan Rongcheden along abangke hadak ke, kene Longkoi Lekthe arong Bida Sing Lekthe alanglisi Hima Sar abangke kethi ponbomlang. Pulo tangte non alangtum aputhak an setame lapen Hima Sar ke inutvet pu kali, kadokave ta itum la chingvai sar pente labangke isi keklem long. Setame non ta nelitum chingvai vepin lang, laso abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ta be chingvai velang, nonsi nelitum chingvai ponbom lang. Atheke lake ke subordinate court aron lo labangke. Nelitum abangke lower court lo, Rong Asar atum abangke ke lower court lo. Lasi neli thekthedet reredet setame non Howraghat District Committee along Karbi Rong Asar Amei along setame neli si a-president lo, lapen anpar tame Socheng Dhenta Karbi Rong Asar Amei along abangke neli abang General Secretary si klembom lang, lapen ako non Kiriti along ta neli ke member si, neli hadak abangke keklemdunbomlo, lapen anpar tame non la nelitum SGB along al setame kedamtang setame nelitum arong aphai setame neli hadak si neli kadokave adak don ko-an si kedo ma lapen neli chipidunvet lang. Lapen ladak hadak kisuman atum ningjelo, je itum arong ke thang a-register ta avelang pusi ningjelo ladak. Setame laso kaningje adim abangke alangtum chobailo, atheke ladak Governor pen setame nelitum aphan Therebasa Rovelson Rongphar arong, apo amen abangke Jameson Rongphar pu abangke nelitum aphan Governor pensi gazette along setame nangpiponlo, laso ateng pensi appointment, kene alo tame neliphan nangpilo, lapen laso ateng pensi Socheng Dhenta along abangke, Socheng Dhenta abangke, along abangke, laso registration along abangke lahenlo, 68 abangke la neli Therebasa Rovelson Rongphar pu arong a-register lumbolo. Si la-an tangdet le kopi pusi latum abangke non anta itum abangke, non anta Rong Asar apot klangtelang pu kaningjedet ma pu abangke neli ahin pen abangke kemanghu memelo, lasi alangtum aphan ta neli arju keme pon, lasi lahai alam aputhak si neli ahin pen abangke lam ta piji pusi nanglitum aphan nangchopalo. Lapen anpar tame jitu non labangso alangtum picnic le kecho pule alangtum chipu setame, ba alangtum la kene Rong Asar chebat le chipu pusitame, labangke kachebat nangji aron atang te customary law ateng pen labangke chokche. Atheke lahenlo sarbarim abangsi sarbar vek nangji, lapen alangtum kene manpeng ta pivek nangji, lapen aparte hala jitu non nangkedun arong atum aphan an bangta neli abangke kechokche pu pudamde, athe pima labangke neli men ason. Athe Robertson Rongphar pulo, Robertson Rongphar si sar choji pulo, laso si monit atum koson ma laho kalima kalang ma ho pu lahai nangkedun atum pensi latum ke kenangdun. Si neli ahin pen abangke pudamji, lasi alangtum aphan bangta neli ning oi thai ave nangdun halabangso arni nangdun atum aphan ta, lapen apar tame hadak kadokave dak Thedong a-PS along abangke rong 12 do pusi alangtum chepaklang ponlo, non kikhiji alangtum Chinthong asar pu kemanji si, sar ke Riswel Hanse abang alangli paklang ponlo, lasi rong 12 do pu. Lasi lahenlo, Tiwa arong abangke lake nelitum arong asan chom lang. Lake alangtum aphan abangke non sar 12 ta kachini latum abangke headman pu-un-e, alangtum abangke san chom asar pusi nelitum Karbi rong asar aphan abangke alangtum abangke hok pon bam longnang ta, lalo. Lapen ako isi puthuji abangke lahenlo, neli ning kematha alam abangke henlo, jitu non alangtum labangso asar kecho alongle pusitame, hala abangke la non tangka poisa kadure lone, mate kopi pon lone sitame, neli along abari, neli bari akove si leak si latum abangke ok an cho-ilo. Athe neli bari akove kosonsi mano ma abangke lapu henlo, je Morning Terangpi pu do, lake hisap si abangke neli pinu aron lo. Morning Terangpi abang alangtum ha Langsibu, Belughat anat lelo, achor pen koson koben lone, alangtum angbong chesorsa borsa lo, aphi abangke dak api po hem chevangjuilo, api po chikle atum anta ladak longle phelang pekpedetlo, lasi neli along abangke asaidu akleng abang Sar Muniram Teron, alangli abangsi longle nanghangpilo, lasi neli alangliphan longle peklo, lasi longle pekdet pen abangke alangli hem ri chikimlo, hem ri chikimdet pen abangke puthot alangli heloving adim sangtet chenamjuilo. Sangtet chenamjui pen aphi abangke halabangso Morning Terangpi, la neli pinu Morning Terangpi abang akorpo mar atum abang alangliphan mate alok he atum abang hala pinso osomar banghini do, arloso so inut do, lasi halatum aphan abang nangchingthumdetlo. Lasi nangchingthumdet aphi sitame neli pulo, longle phelang abangke lake neli alongsi nanghang, neli along alongle lo pulo masi hala asaidu mate kene atipo abang longle neli along nangkehangvek abang neliphan nangsomjailo, lasi nangsomjaidet pen abangke neli ako alangtum aphan pulo, nangtum ta laso kove che nakji apotsi ningkan hini bangkan thom abang nangtum chulik ponnon pulo, alangtum laso atengsi alangtum chulik ponsi chojor ponlo. Tame pining abangke lake ne pharman lo dei pusi neli chuning sitame neli chupudunlo. Tebon tame non abangke neli bang ave aphisi labangso kove abari ta leak si non abangke alangtum sar le kechebatji le chipunon, lapen ako hala alanglitum hala kopilo ma ho, kene picnic kecho le chipunon sitame alangtum labangke keklemdetlo. Lasi lason abang abangke kechokche pusi neli ahin pen abangke pudamji. Lapen anpar tame lason customary law aron kebrek abangke neli methangsi Karbi Anglong jitu Sixth Schedule Karbi arat atum aphan mate tribal aso ajakong aphan abangke neli methang mate penang an rong asar aphan ingthur apotsi neli chinilo. Lasi neli methang masi labangso alam klarpipi pulo tangte la chokchedetji pusi neli chini nangtum aphan pilo. Lapen anpar rong asar atum thekdunlong, thekdunlongle pu abangke lapu la alangli abangke kene organizing secretary mate rong asar aphan nangpangrumdun abanglo, alangli ta ethe thini paningje nang. Lapen ako SGB hoi pen Babu Tokbi area kali pusi neli ahin pen abangke pudaklo. Laso apotsi kalima kalang abangke hakhilo, alangtum methang non kibom lang apotsi alangli ingho pen tame ako pabar pon nang. Ito nang bang nang methang. Yes, achala Babu Tokbi SGB akehai kedamtang arni nangkedun nangliphan pini nangkaparju do-ik ma? Sar kebatji pu aputhak. Laso alam ik abangke nelitum abangke arju-ik longle. Nangparjuje la alam ta nelitum ke pedap si karjulong lang. Non nangli ahin pen, SGB hoi pen nangli pisi puji, je kedamtang arni sar ke kachebat aputhak nangli ahin pen pisi puji, chedondun pusi puji ma, ma chedondunde pusi nangli ahin pen puji, pisi paklar ingtung. Neli ahin pen kipu kangtung abangke chedondunde alam abangsi pupo. Lasi nelitum anta order an-e lapen dak aro abangke nelitum si SGB nangparlo. Apot abang alangtum nelitum aphan arju nangkoklo, ladak rong lason akimi teng pusitame non abangke IGP kaprek si lang hangdam rong masi nelitum abang ta koson jasi la Tokbi sangho dak nangkedun ma pu alam si nelitum ladak. Aja kedamtang arni Tokbi sangho media athengno kaningje ke lahenlo lak, dak pen chenglok pen nang an, anke alangli area lang pusi pu. Oh, la. Labangso aphuthak nangli pen pisi paklar dun. Neli pu. Pen kipu abangke la pulote chingvai nangkokpo alam ke non nelitum ke dak document do-ik, mane rong 14 ni do nelitum dak Terang arong mane ka. Laso a-report abang lalo kecheng ke. Nak arong keparun. Muhuri Ronghang arong, la erong lo, anke Phulun Dera arong, Sikari Bey arong, Ruipi Langso, Long Ingti arong, Chingrai Terang arong, Mai Ronghang arong. Kalau labang la, lapu nale lapu pangno no, finish en po, aputu he. Laso abang neli abang theklongle la news non ateng pulote alangli abangke mathadam pulote kechebohong alam si vangjipo. Alangli lapu nangkejok re kesuli le. Mane nelitum ta nemena area pusi nelitum ke la hako pen ateng si non ta census pin pen ta chevang nangkok lo, he? Oh, chevang nangkoklo ladak, mane arong abangke rong 19 ni do jo. Nangli under ke puri? Oh, rong 19. Hadak Terang arong pen elang, la alangli abangke. Alangli ke dak anang na puri re. Na puri re. Puri re. Lake ha thang meda puri re. La, ula mihai mata chinilo jo. Methang arong pen la. Kedap ta khobor nangkuri tunge chevang hamlo kemanghu nelitum ta laso alam abang. Ladak rong sengdet pu alam abangke mane vang ning pu alam abang si chinilo jo, lasi nelitum abangke kechevang-i ham abang lalo. Aro alanglitum ta mathadam pulote nelitum aphan si bisar vek ning. Nelitum pen order ateng si alangtum klem ning. Alam abangke, non abangke nelitum aphan abangke nangkhobor bisi kechonghui tha la kaprek abor kangbra aphan si ham rong pulote. Dak rong keseng cheng ente komat aphan si alangtum kechiki ma labang si mathadam ning. Laso dak angbong kalili kelang lang komat si kerap ma la ta mathadam ning. LTP te si pu kepek lo se kali mati. Alam abang hala, halaso SGB pusitame Tokbi sangho sitame alam abangke lason jongsi kechejot thap re pulote alangli hala mane mana master asak kuri lang ulai pinok te alangphan ta complain ji mati. Lason abang suli le pu alam he lake area kaprek kaprek pon itum te lang area abang itum na chejot dun ang-e mati. Non ke alangli pensi kedamtang akimi agaonbura pusi pudam nangkokpo, alangli Tisso sangho pensi gaonbura akimi sitame appointment pilo lapen mapla sitame alangli ahin pensi phunglo. Je lake neli area pu chipu pensi pisi nanglitum pu-ikji. Mane la Tokbi sangho aphan si pho kephungpo ja. Kali, kali lo la non la kedamtang, la kedam, Roel, oh. Roel so la neli men. Laso pen abang pulote kechok chethe dunglo pusi nelitum pen matha damlo. Alam abangke nelitum area pen nelitum masi poho chephunglong nangpo lo. Ahokpet alangli jongsi kechui pulote non nelitum phung kepenepo kechonghupo labang ke ke-support dun abangke avelo. Non isi neli matha dam abangke aban ateng si tu thip ning abang si mathalo. La rong abangke veve vok avedet nangpo, mane aphrang parta along parta along non akimi an abangke mesen pensi do nangpo pu abang lo. Athe dak havar nangkehang ke lapu mehai adin hurakai la nelok makai husi dak havar dui rong teng pu ke latum si order ke-enpo, laso ateng ke sini tek tek non akimi ke la simo pen la mehai pulo. Rong akamrang si chui pulote akaprek adim along le chelangdam pulote labang ke chok. Sitame dak amat si dui pulote labang ke. Sito non de alam abang. Neli rong asar along kajiram lo, neli organize secretary lo. Lasi kadokave lahai akhobor abeta tame non ta dak Langdo arong lake tangchom mena, ta la rong kep atum do, labang ke alangliphan chingtok apotsi athok kinong jin jai jai lo. Seta neli amat ta karjulongle si nangchetongdunde. Lasi arjulong pute neli ta nangchetongpo. Ba lamthe isi bak binthekpo. Nang ta lang sokar arjulongle ajoine lo. Ba adhok atum ke alangliphan si sar kachisoji chingkok amatsi adhok arong asar atum ke nangdun puro. Neli rong asar amat ta nangdunlo. Angjok Rongphar rong asar ta nangdunlo. Nolaso ta dolo. Idiso ta dolo. Dak karjulong ateng ke. Dak karjulong ateng ke, theklong ateng ke. Kam hiti ta dolo. Seta la alangli si sar kachesoji pu chingkok masi adhor arong asar tame nangdun et. Lasi je neli ya. Amen nang isivet nang. Amen ke. Rong amen, rong amen ta alang ta Babu Rongphar lo, neli ta Babu Rongphar lo. Babu Rongphar. Oh, sitame la le si ako hala, so te document voter ID tame alang ta Rovelson Rongphar lo, neli ta Rovelson Rongphar lo. Oh, sitame apo apei abang si pejalo. Alangtum apei abang ke lake Terangpi. Alangtum ke Kave Terangpi ke alangtum apei amen lo. Nepei abang ke Kaje Kansepi pulo. Ako nepo amen abang ke labang ke, Simon nepo amen abang ke lake Jameson Rongphar pulo. Halatum apo amen abang ke Suren Rongphar pulo. Lapen hala aro mata prek netum abang ke Rongphar Lindok akhei la netum ke, kechinthong aso. Latum ke, anke alangtum abang ke neli bone Ronghang aso si manji bon, athe latum ke Deithor na pen, Ronghang mina aso ke mate. Si manpo. Latum ke hala pusi si manji. Sitame non ladak abang abang ke lahenlo, kadokave ta, pilma ho, arong asar ke abang ke, sar abang ke bang aphan si pi-etlo. Hala non Babu Tokbi kebat tekang abang ke kopi aso arong asar tong si manji ne. Ladak abang ke, nelitum abang ke kechinthong aso, arong.